Imyaka 2 irarangiye Big Fizzo abwiye ko djPauline ari umudimudimu kandi ari n'umuhindi. Igihe cy'abahindi cyarenganye, igihe cy'igikoroni cyarenganye, ahubwo uburundi bwamaze kwikukira. Ayo niyo majambo Big Fariyazi yashikirije ari kuri stage avuga ati abasare b'abarundi ubasuzugura nkandi kandi nawe utari umwene gihugu utarahabwa n'ubwene gihugu, ahubwo ni musubiri wanyu mobo hindi. Ayo niyo majambo Big Fariyazi yashikirije ku mutwenzi. Hello bite so jende bazamura meze neza nkuko bisanzwe kubatanze nkabanitwa Japhali demose cyangwa cyo promoter bivanye no kuvyumva cyangwa uko ubishaka. Guys, narababwiye ko ari je mushinga amateka y'umuziki w'u Burundi. Muntu ukeneye kumva rero ingo wumvirize, udakeneye kumva na waguruka ugende kuko yiwanje nibasomba urusaku. Guys, mwibuke ko djPauline aheze imyaka 2 avuze ko abasare b'abarundi banuka, ahubwo umusare wa mbere yoba mota neza cyane yoba ari we Dramati Keri. Guys, nababwiye ko iyi industry kirasha. Abandi baravuga ati none ngo the most aduha makuru. Big Fizzo nserukambye ndugwe kizgenza mu muziki w'u Burundi yaciye abwira djPauline ati jewe sindagutinya, ati ngo ni kubera uri umuhindi, ahubwo twebwe twaramaze kwikukira mu muziki w'u Burundi, ntaho urawugeza ahubwo ushaka ubomora. Urashobora kuvuga yuko abasare b'abarundi banuka baze barisiga deodora, be niwe uyibagurira? Niko Big Fizzo mukani Desire Ndugwe ntare King of Music in Burundi niko yabwiye Ndugwe musaza ariwe bitwa djPauline, aramubwira ati wewe sindagutinya, wewe uri n'umudimudimu kuko wewe niwo mparuramano, vuze kabiri noce ndagufyonda. Nerinati nawe asizemo yashusha aravuze ati twebwe ntabahindi dukeneye nga mu Burundi kuko byose tuzovyifasha nkuko twamye tuvyifasha, kandi nta n'igikoroni kigihari, ahubwo musubiri wanyu. Niho Big Fizzo yavuze ko muri abadimudimu mudutuka ko tunuka. Ajya wabonye yuko Dramati ari we musare wa mbere yoba mota nga mu basare b'abarundi, ko abasare bose b'abarundi bokuza barisiga deodora cyangwa boba wabahaye ngaya? Ayo niyo majambo Nerine atagiye gushikiriza mu kanya avuga ati wewe subiri wanyu kuko ngasi wanyu, kuko iby'umuziki byakunaniye, kuko twaramaze kukumenya ko umuziki w'u Burundi ushaka kuwusubiza hasi, ushaka kuwusubiza ahubwo subiri wanyu ntabahindi dukeneye nga mu Burundi. Guys, umuriro hagati ya djPauline bena abwiye once again. Bebe ibintu byabo bizohera ryari? Indirimbo izotangwa bimeze gute? Benshi bafise amadidane bavuga ati none ibi bintu bizogenda gute, ko djPauline azoyiriha cingwe abwiye azoyiheba? Benshi bakomeje kuvyumvira cyane bavuga ati none ibi bintu bizoherera he? Uyu muriro uzozima ryari? Bazoshiramo mabisi ryari? Umuriro uri kuraka mu kino gihe iyi hinda singe niri kirasha bizohera he?